Hello, nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no ces lub nroog nyob rau nram no ces yog peb lub nroog Muas Tab na yom. Yog lub moo nyob rau ntawm Muas Tab. Hnub no yog kuv coj lawv tuaj nyob rau nram Hoo Maum yom. Hnub no kuv coj lawv tuaj nyob rau nram Hoo Maum ces kuv rov qab los mus tsev lawm, rov qab los mus tsev ces kuv yuav thaij rau peb saib na yom. Txoj kev puag ta kuv los nres los txoj nram los na, ces zaum no ces kuv yuav mus txoj no mus. Txoj no mus ces deb heev os, txoj no ces nws rov qab mus rau, txoj no ces nws mus deb heev na. Ho txoj uas tag kis kuv tuaj no ces nws tuaj nrad tuaj lawm. Ces ib zaug no ces txoj no ces kuv yuav mus ntawm no rov qab mus na yom, ces kuv yuav mus ntawm no mus. Vim tias txoj kev no twb ntev dhau lawm kuv tsis tau mus li lawm thiab. Ces zaum no rov qab los mus txoj kev no los mus seb ntev tau niaj ntau xyoo li no puas muaj yam dab tsi zoo yuav thaij rau peb sawv daws saib na yom. Ces li ntawd kuv mus na yom. Ntawm no yog lub nroog Muas Tab na. Ntawm no yog lub nroog Muas Tab. Ntawm no yog peb lub xyeem Muas Tab na yom. Ces kuv mus ib cum kuv mam li thaij rau peb saib dua ntxiv na, li ntawd na yom. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no ces kuv los mus na. Ib zaug no ces tab tom los mus na yom. Txoj kev loj kawg nkaus li no thiab txoj kev no tau ntev dhau lawm kuv tsis tau tuaj. Tab sis txoj kev no lawv kuj ua tau loj loj kawg nkaus li lawm thiab. Nyob rau lub sij hawm no ces no heev na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Tuaj txog tej kev no mas ib zaug no mas qhov no mas yeej tsis hais li, no tshaj plaws li. No tiag tiag li, kev kuj loj thiab kev kuj dav kawg nkaus li lawm tab sis mas hais txog qhov no mas me tes mas ntsim tiag tiag li na yom. No tshaj plaws li. Ua ib lub tsev laj theeb nyob rau ntawm no, cov neeg txawv teb chaws tuaj ua si, lawv kuj ua ib lub chaw pw chaw nyob no thiab. Yog lub chaw no lawv ua chaw so haus dej thiab na. Yog no dhau li ces thaij li no xwb, no tshaj plaws li os. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, no heev li os. Tes liab tag tes txha tag li. Nyob zoo na, los Muas Tab los txog lub zos lub xav Kab Tim na yom. Ntawm no ces lawv hu Kab Tim na yom, Kab Tim Hais yom, Kab Tim Muj nyob puag hauv lawm, ntawm no yog Kab Tim Hais na yom. Kab Tim Hais pas Hu Tsiaus na yom, Hu Tsiaus nyob nrad na yom. Ntawm no yog Kab Tim Hais. Saib na, lub tsev no ua tau zoo kawg thiab kuj ua txhim siab kawg nkaus li na yom. Saib na, lawv muab cov pob zeb coj los mus tib tau zoo nkauj tshaj plaws li no. Lawv tab tom tib li no ces lawv muab tib li no na yom, tib li no ces lawv yuav meem av tso ces yuav cog pob kws na yom. Saib na, cov ntawm no ces lawv twb txhim, lawv twb txhim ib yam li cov ti na yom, lawv txhim li tias lawv yuav av coj los laub na yom, lawv yuav av coj los laub tso ces ua teb na yom. Saib na, lawv yuav av coj los laub tso ces ua teb na, lawv twb txhim puag hauv tuaj na yom. Txhim puag hauv tuaj ces lawv yuav av ces thauj av los laub rau yom. Saib na, txhim siab yam li cov tid na, cov tid lawv tab tom txhim li ntawd, lawv tab tom haj tseem yuav av los laub rau na yom. Lawv yuav av coj los laub rau ces thiaj li cog pob kws no vim tias nws yog qhov zeb xwb yom, qhov zeb xwb, roob zeb xwb yom, tsis muaj av na yom. Saib na, pom fuab nti xwb cov phooj ywg, pom fuab nti xwb na yom. Ces kuv yuav mus txoj kev hauv no na, ib zaug no ces kuv yuav nqis mus los txoj kev puag tid los mus hauv no, txoj kev ho mus hauv puag hauv puag nrad lawm yom. Ces mus txog puag nram qhov puag nram lub pas hub tsiaj no kuv mam li thaij rau nej saib na yom. Ces li ntawd peb mam li sib ntsib dua ib pliag na yom. Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom, zaum no kuv twb nqis puag saud los txog rau ntawm no lawm na yom. Kuv twb nqis saud los rau ntawm no na, puag ta kuv los puag saum no los na yom. Zaum no ces kuv twb vas, kuv twb nqis los txog ntawm no na yom. Nyob rau ntawm no nws kuj yog tsis muaj dej haus li na yom, nws kuj yog dej yeej tsis muaj, nws yeej dej haus ces yeej txom nyem kawg nkaus li na yom. Hais txog ntawm qhov vaj tsev nyob xwb ces lawv yeej, vaj tsev yeej zoo kawg nkaus li lawm. Yog hais txog ntawm tus dej haus ces ntawm no tseem txom nyem dej kawg nkaus li na. Dej ces yeej tseem tsis muaj dej haus, tseem haus lub nruab nruab nrad xwb na yom, lub nruab nruab pas hu tsiau nrad, lub nrad ces peb hu tias pas hu tsiau. Lawv nom tswv tuaj ua lub ntawd teem dej xwb yom. Dej ces tseem haus lub ntawd na, nyob rau ntawm zos no ces tseem haus lub ntawd na yom. Zos no ces kuv yuav mus txoj kev hov mus rau puag nrad lawm. Hnub no lawv kav kiab tim caj keej Tsis Sub Yam, Hmoob coob coob los tid los lawv, hnub no yog lawv kav lawv lub kiab tim Tsis Sub Yam ne. Ces li ntawd kuv mus txog nram kev cai nram choj rau kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib thiab na. Tej no ces yeej yog toj roob hauv pes, toj roob pob zeb xwb na yom. Av uas noj ces yeej tsawg tsawg tab sis yog hais qhov kev khwv nyiaj ces nyob rau lawv ntawm no ces nws yeej yog ib qhov chaw uas zoo khwv nyiaj kawg nkaus. Hello, nyob zoo na yom. Ntawm no ces yog kab tis muj na yom. Ntawm no yog kab tis muj, kab tis muj nyob hauv no na yom. Kab tis hais ces nyob pem no na, kab tis hais nyob pem no, kab tis muj nyob hauv no na yom. Kab tis muj nyob ntawm no na yom. Ces mus lub zos pem mus pem ntej ces yog Tiaj Ntsuab na yom. Lawv hu tias Tiaj Ntsuab no na yom. Ho no rov qab nrad ces mus nram Cab Keej, mus nram Cab Keej na yom. Tus dej no ntws rov qab nrad ces mus nram Cab Keej na. Tus dej tab tom ntws ntws no mus tshwm rau nram Hub Yaj na, mus tshwm rau nram Hub Yaj thiab. Ces los txog no lawm na, no heev kawg nkaus li na yom. No tshaj plaws li, no tiag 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 li. Lawv lub nyaj tais pem no kuj zoo nkauj kawg nkaus li na yom. Lawv lub tsev so nyob rau pem no, lawv ua zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Tej no ces toj roob qhov zeb li no xwb lawm, zeb li zeb xwb. Nyob rau hauv tiaj no ces nws kuj muaj me ntsis av na yom, ces nws kuj zoo zog. Tab sis mas txawm nyob yam li kuv hais os, neeg nyob qhov chaw zoo av tab sis vaj tse ces ho tsis zoo npaum li nkaus, tsis zoo npaum li cov nyob qhov zeb na yom. Lawv cov nyob qhov zeb ces vaj tse zoo tshaj plaws li os, cov nyob hauv tiaj nyob chaw liaj av zoo ces nws kuj vaj tse kuj tsis zoo npaum li cov nyob qhov zeb thiab. Xyov li thiab los tsis paub li thiab. Nyob rau txoj kev no ces los pem los ces kuj los Muas Tab los thiab na, los Muas Tab los thiab, los Muas Tab los. Mus no mus ces kuj yog mus Muas Tab thiab xwb yom, ib txoj mus Muas Tab lawm ib txoj mus rau pem ub lawm, ib txoj mus rau pem Hav Saub Cib mus rau pem Ciam Suav lawm yom. Ib txoj mus pem Ciam Suav lawm yom, ib txoj mus rau Muas Tab tshwm Muas Tab yom. Txoj no los kuj los Muas Tab los thiab. Txoj no lawv xeem ua txoj no, lawv xeem ua txoj no ces los txoj no los ces nws ze me ntsis na, txoj no ib nyuag deb zog, txoj no ib nyuag deb zog me ntsis. Li ntawd na, ces ib pliag kuv rov qab mus txog hauv rau mam li thaij rau nej saib ntxiv na. Kuv yuav thaij me ntsis ntawm no mus rau nrad rau nej na, rau peb sawv daws tau saib na yom. Ib zaug no ces mus no nram ces nqis lub nram choj mus na, nqis nram qhov twg tiaj mus na yom. No nrad ces tshuav deb tiag tiag. No heev li, no tiag tiag li. Txawm tias kuv caij tsheb thiab thaij tau muaj ntsis yog yoj los pab saib, thov pab saib no, mus no rau nrad ib tug phiaj thiab. Mus no rau nrad ces ib tug phiaj tiag thiab. Tsis yog rau dig thiab na. Lawv kuj khoom noj khoom haus nyob rau ntawm tej no thiab. No lawv mus khoom noj khoom haus nyob rau ntawm no. Lawv mus kav kiab los na, mus tab laj los, tab laj los. Tsis muaj tsheb ces los taw xwb no. Nyob rau peb yav toj siab no ces koj mus tab laj mus deb mus ze los tsis muaj tsheb ces yuav los mus ko taw li xwb na. Nyob rau peb Nyab Laj yav qaum teb no ces cov neeg txom nyem li ntau na. Cov neeg vam meej ces vam meej tsis tau, cov neeg txom nyem ces txom nyem tsis tau li thiab na. Ob tug nyuam qhuav dhau ntawm no yog neeg nước ngoài no yom, lawv cov neeg nyob txawv teb chaws na yom. Neeg nyob txawv teb chaws tuaj ua si nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nyab Laj yav qaum teb na. Deb kawg li thiab tsis yog ze na. Los deb kawg nkaus li. Ntawm no kuj yog ib tug neeg txoj kev no mus sau, lawv mus dab tsi sau, txoj kev mus sau. Tab laj los ces los taw, taw li no xwb. Los tuaj los yuav tuaj taw, los mus los yuav mus taw li xwb. Thauj ib tug npua txog no, luav npua na yom. Cov neeg nyob txawv teb chaws lawv tuaj coob kawg nkaus li na. Cov tsheb nyob rau ntawm no ces puav yog lawv cov neeg tuaj txawv teb chaws tuaj thub thiauj tuaj ua si na yom. Coob tshaj plaws li. Haj tshuav coob heev nrad thiab. Coob tiag tiag li. Ib zaug no ces kuv yuav mus lub hav no pem na. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib dua. Nyob rau ntawm khwv cab keej kev cai ntawm no ces lawv kuj ua ib tsab qeej loj kawg nyob rau ntawm no na yom. Tsab qeej no leej twg yuav tshuab tau leej twg yuav pom tau ntiv no mas ne. Ntawm no kuj yog ib qhov chaw uas los ib qhov txoj kev cai, nws yog peb txoj kev cai na yom. Txoj no ces rov qab mus rau Kab Puam mus rau Muas Hub Yaj lawm na yom. Txoj no ces nce rov qab mus Muas Tab, txoj no ces rov qab mus rau pem Cab Keej mus rau pem Hav Dej Ntseg rov qab mus rau nraum peb lawm na yom. Ces coj nej mus saib Dej Ntsuab ib nyuag pliag na. Tus no ces yog tus dej Cab Keej. Ntsuab xiab xwb, nrog ntsuab xiab xwb na. Nrog nrog kawg nkaus ntsuab xiab xwb na. Saib no. Ib zaug no lawv kuj ua ib leej tsev nyob rau sab tim no lawm thiab yom, thaum ntej tsis tau tau muaj na yom. Thaum ntej tsis tau tau muaj leej tsev ntawd na yom. No ces lawv ua kev tias Yên Minh Hà Giang na yom. Lub tsev no yog lawv cov tsheb teem. Lub tsev no yog cov tsev, lawv cov tsheb me nyuam pob tsheb, cov pob tsheb uas noj teem na yom. Cov pob tsheb noj teem trại khaib na yom. Lawv muaj peb qhov chaw sam teem nyob rau ntawm no na yom, peb qhov chaw cov pob tsheb sam teem na yom. Lawv kuj ua nyob rau ntawm no lawm thiab. Ntawm no na, lub tsev no na yom. Peb lub tod ces yog tias sam teem nyob rau cov tsheb, pob tsheb noj teem na yom. Kuj yog hais tias ntev kawg nkaus li lawm tsis tau tuaj txog rau lub zos ntawm no ib zaug ntxiv ib zaug li lawm. Ntev ntev li no mam li tuaj txog ib zaug ces lub zos no txawv tag li, txawv tag puas tsav puas yam li lawm. Tej liaj teb no los lawv twb tsis muab ua av, lawv twb tsis muab ua pob kws noj lawm, muab cog tauj lawm. Txawv tshaj plaws li. Lawv tsis muab ua pob kws noj lawm, muab cog tauj tag. Lawv ua txhua tsav txhua yam li na, nyob rau ntawm no. Lawv tsis ua teb noj lawm, lawv muab cog tauj lawm thiab tsis paub yog lawv ua dab tsi, lawv ua dab tsi li lawm. Lawv ua dab tsi los kuj muaj, thiab ua li cas los kuj muaj yom. Lawv cov nram no yog tab tom cog pob kws los yog ua dab tsi na. Ub, tsheb coob tshaj plaws, lawv cov Meskas tsheb coob kawg nkaus txog no thiab na. Tsheb coob tshaj plaws li Meskas. Lawv tuaj thoob tsheb coob tiag tiag li na. Tsheb mas coob tsis coob. Lawv cov nram no tsis paub, lawv tab tom cog pob kws los xyov lawv cog dab tsi, lawv muab npaj vov na yom, lawv muab yij pwm vov tas li no na. Xyov yog lawv cog pob kws los cog dab tsi. Nyob rau ntawm no ces vam meej tshaj plaws li. Tsis zoo li ob xyoos nram ntej lawm. Ub, pem no lawv ua ib qhov chaw ua si puag pem zoo nkauj tshaj plaws li. Zoo nkauj tiag tiag li puag pem ub. Muaj sij hawm rau mam li tuaj mus saib na, zaum no kuv tsis muaj sij hawm. Nyob puag pem no na, lawv tab tom ua na, cov pem no lawv ua cov tsev thoob thiauj na yom. Cov me me quav dub vog li nej pom puag pem no na, thiab cov sab puag tim no na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Tsis muaj sij hawm, muaj sij hawm rau mam li tuaj mus thaij rau nej saib na. Li ntawd na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no ces yog ib qhov chaw uas lawv ua ib lub hauv paus teem, lawv ua ib lub hauv paus teem nyob rau ntawm no na yom. Ntawm no ces yog qhov chaw lawv ua ib lub hauv paus teem uas nyob rau ntawm no na. Txoj xov teem ces lawv cab nce tid ho mus ho puag saud na yom. Cab nce tim kab, lawv luj ib kab tid ho mus ho puag saum caj coob puag saum dua nrad na yom. Ces tus dej cab keej uas puag ta kuv thaij thaij nyob rau pem ces los ntawm no xaus no mus nrad na. Los lub ham tsua tob tob no mus nrad ces ham tsua li ham tsua los mus nrad thoob plaws nram ub na. Ho lub hauv paus teem ces nyob nram no na yom, lub hauv paus teem nyob nram lub tsev nej pom nram no na yom. Lawv cov chaw nyob thaum ntej lawv tuaj ua ces lawv muab tshuav tsev, lawv muab tshuav tas lawm, tshuav lub tsev nyob. Lawv cov yaj zeej na yom, yaj zeej cov tuaj mus ncig ua si, ntaub ncig ua si ces coob tshaj plaws li. Coob li qhov nej pom no na, tsheb ces tsam no ces sim hlaws sim liag puag tid, nej puas pom puag tid. Tsheb ces tsam no ces coob li coob. Lub pas ntawm no ces yog lub pas teem na yom, lawv tas teem nyob ze no na yom. Ib zaug no kuv ces yuav mus lub hav no pem lawm, ces lub hav no vas lub hav no mus puag pem mus lawm. Ces mus na, mam li sib ntsib dua ib pliag na yom. Nyob zoo na yom, ntawm no ces yog no ces kuv los txog puag pem roob thuv pem no lawm na yom. Zaum no ces nqis hauv no nrad ces yog mus rau nrad thaj sam na yom. Lub nras nyob rau hauv no ces lub hav nyob rau hauv qhov tiaj tiaj no ces yog nrad thaj sam na yom. Nrad thaj sam na. Kuj muaj lawv cov nws nguaj, lawv kuj tuaj ncig ua si. Ces txog ntawm no ces so ntawm no ib pliag, lawv ib co lawv qab hauv no. Qhov chaw no ces lawv kuj ntse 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 ntse, qhov chaw no du kawg nkaus li na yom. Qhov chaw ces lawv kuj so, qhov chaw no du tshaj plaws li. Tab sis nyob rau thaj chaw no ho tsis muaj neeg ua, tsis muaj neeg ua chaw no nyob no yom. Zoo li ntawm no muaj ib lub qhov dej. No zoo li chaw nkaum naj. Lawv kuj coob kawg li. Lawv kuj coob kawg nkaus li na yom. Coob tshaj plaws li. Ntawm no ces kuv pais thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no yog lub zos Loos Huj. Ntawm no nws yog ib lub zos uas nyob rau ntawm ib qhov chaw uas nyob rau hauv lub hav uas tob kawg nkaus thiab lub hav uas nws tob tshaj plaws li na. Lub zos no nws kuj yog ib lub zos uas zoo kawg nkaus. Tej toj roob hauv pes, cov me toj roob, toj roob qhov zeb los nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li na yom. Ntawm no ces nws yog lub zos Loos Huj na. Cov toj roob zeb roob ruas zoo nkauj kawg nkaus li. Nyob tau lub zos no nws nyob tau zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Nws muaj cov roob zeb roob ruas zoo nkauj tshaj plaws li na yom. Ces li ntawd, li no xwb na yom, ces peb mam li sib ntsib dua thiab. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na yom. Ntawm no yog phab toj uas mus hauv tus dej na yom. Phab toj ntawm no nyob rau qhov chaw ib zaug no tib pob zeb ntawm no ces ntog ib lub tsheb, ntog ib lub tsheb loj yom. Ntog ib lub tsheb loj ntawm no mus pog hauv hav kwj deg kiag na. Ces plaub tus neeg xiam tas kiag. Plaub tus neeg xiam tas kiag na, tsis tshuav ib tug na, xiam tas kiag plaub tus na. Phab no mus pog hauv lub hav tus dej pog hauv na yom. Ces lub sij hawm no ces lawv tab tom ua ib lub teem rau na, lawv ua ib lub teem rau na no, lawv tab tom tseem tav dej, lawv nyuam qhuav ua sab tim no tuaj, lawv ua sab tim no tuaj yuav ua mus rau sab tid, ces lawv tseem ua yom, ua tsis tau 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 yom. Lawv haj tseem ua diam na, tsis paub xyov yuav ua txog thaum twg thiaj tau na yom. Tus dej no tob kawg nkaus, phab no ntxhab kawg nkaus. Nyob rau thaj chaw no ces nyob rau ib thaj chaw no na, tom ho los rau kiag ntawm no ces ho no hauv ces poob tsheb ntau kawg li na. Tsheb loj ces poob ob lub, tsheb maiv ces poob xyov tsis paub tsawg lub li. Tsheb maiv ces xyov tsis paub xyov poob tsawg lub li hauv na. Ntawm no, nyob rau nim no txoj kev nej pom tuaj hov muaj ib txoj kev hov mus hov puag tid muaj ib yim neeg nyob puag tid na, ib yim Hmoob nyob puag tim qhov puag roob me tid na. Kuv rub los nej saib. Lub tsev me me ais nyob puag tid. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, nyob rau ntawm no ces yog tus dej uas lub hav no yog tus dej uas los pem peb zos los na yom. Tus dej no ces yog los pem uas peb zos los, los rau lub hav no, los mus rau hauv lub hav no los mus na yom. Ces li ntawd na, kuj thaij me ntsis me ntsis me ntsis me ntsis rau nej sawv daws tau saib xwb yom.